Ingding thongke pra sticker biriso nimso ronga je cepati aklam langbong ding pia long ta sikdang pon bom lo. Diplu so Baptist Church Amondulia tumpianta pastor de mate pastoral nipu pache tondun se pastor phan karcho jai mek ting po. Ingding thongke pra sticker biriso nimso ronga je cepati aklam langbong ding pia long ta sikdang pon bom lo. Lakhain koi sing hasan hawar langbung ding pipa thuak lamalong ta ingdeng thongke braisia hawar gar birisu nimso ronga je pharman chepatia honjai lepen teranga boha phan pharu isi angpong pen phan troke bra pho anki chun ponlo pusi tirikam chunbang artist teranga hin pen than bachini pon lason se bangso hawar gar birisu nimso ronga je langbung ding pia long klamalong pining an ningkan ke thom ke choklo lesi pining ke project alir alon ki piponche phan sitame sikdang ponlo Lapen halapu singhason joner komite amai phujitian rong hanga hin pen pherang kya thinglo nangki thandu na tengki bangso ronga je ni thoma pharmana phansi thik ponlo kreni phai inkore isi pen inkoi rapli arni hot ponlo Lapen terang unit crep hom ana phai che tong ponji pusi ning thepon dopon pusi pachini pon manjapin sumitra tiron pi report time news tifu thongke braisi jet ke bayap dak singhason hawar bineng nilitum tirikam mai ahin pen nilitum kisi kedang tarik trok pen nilitum ching ponlo ching wai ching sai lo bangso ching wai ching sai pen nilitum kethe keding bangpi doan matum peni litum chingwai chingsai si bangsu non ke bangji ingdeng thongke bai si litum jet ke bai koson si ting samjin pen la pen ke alira lon pen ke pachun ponima bangso phansi ni litum chisik chidang lo asi non nilitum diri kama maya hin pen jonel tum nang cerap na chitudun pen lapan kedak singason long ke ding bangku bangpina cerap dun pen nilitum kikim kerang sitami penangat ta terang aboha se ame nilitum penang ke tangi ke lo lapan ke nilitum dak pendel sitami nilitum tangi re ateng lo lapan gladak cepati hongjai long ni an sitami nilitum sikdang lap lo lapan ke ladak kicu kejunji adim kichenan sitami nilitum dining hall sitami tanglap lo Kasi ke ong dung abang ke nilitum 65% abang ke nilitum kacisi kacedang ke tang lo. Lasi non abang ke apor masapsu ajo ini nilitum si hini bang ke non bang ke alang nilitum si bitang ada itu ciklem pon bom lo. Tapi ke nilitum isi tiri kama main pen. Arat apan singason arat lapen karbiang long arat pan kacuning ri tangtung la peloje nilitum badak singason awar long sitami nang litum karbiang long arat lapeng singason arat sitami alir alon nang kipidun pen ladak nang citong dun labi pasi nilitum tiri kama mai hin penang litum pan pachini ponika nikam suri hi rang ka ragat thoma farman ndeng thongke braisi hawar kar bison sorong aje non niltum singason juna hin pen cisik cedang pon ibom lo tapen kedam tang ason thak si pining le thos tame ladak nilitum kahumri ateng pen kulorang te kripli ba krip ho ayunit kacetong ni si nilitum ning ke pondo lapen non unit atum tame rihasor teng pon ibom lo lapen non nilitum pini cetheklong ateng lo kulorang te ladak tirika mamai ahin pen kabor ipon ajoini prayakam kicun pontek ponong lasi niltum ningthe pining lethos tami mateng deng thongke braisi sitami mesen pen pachun pon unji pusi niltum ningthe pondolo lasi nilitum asingason jun sitami kapre ka habar atumason nilitum ladak tami mesin pen kaci pati pon longi pati mesin pen lain deng thongke braisi tami pacun pononji sini tu boleh pon bomlo la pen ninje te pon tip la indeng thongke braisi bangke nilitum
kacepatial ni bang ke ni thoman si patik konek lo ke cengsi la ke terang tumhan mana unit tumhan ke deng la bang ke ni tum koi raisi ani tilia por baji hini pen si ceng konek po la pen ingkora hini pen bang kacepati ceng konek po la pen ingkora pli abang ke netum kacepati pajut konek po la pen rada mai pi do konek pit po la pen ajo por bang ke hodak rangsina sarpo lunkana malin sinetum patik konek Dipluso Baptist Church Amondulia tumpenta pastor de mate pastoral nipu pache tondun se pastora phan karcho jai mek tingpo. Lasun sila khain ko ratrok duar bagori constituency ke paro dolamara Dipluso Baptist Amonduli la pen rong kang tui AG Amondulia tumpenta pastoral ni katalona jai mek tingpo. Bhomkuruni phainer ke barni Dipluso Basti Amondulia tumpenta pastora phan karcho jai mek tingpo. Bang somai long mai ka chipahim phupon stefa te rang dikon pensi bang somai chipahim phupon lo mai ke ching arna mahil chumi ke hang akardom mai phu pensi ching pon lo la pen mai ke ching alun number 332 alun pensi bang somai ching pon lo la pen arna malam than bang sarjoy sing te rang ke dam tang pastor barim pensi arna malam than pon lo bai bia rang deng ke en pon John 10:11 athepi kv pamia bang nili hen lo la pen Timothy 3:1 along pen endam si arna malam jumisen pen than pon la pen bang so hut Sunday school asomar pen ta jumisen alun la pen ke kan paklang pon lo la pen pastora phan kachima tha apor mai pu pen apor pisi ke ongdum amonduli members atum pen methang pastora phan amina akhi chnc pastora phan pipajir pon lo la pen monduli pen ta pipajir pon lo la pen bangso amai kijut akardong mai phu pen si cheng pon pen bangso amai misen pen pajut pon lo la pen bangso chai me kedeng ponang kok alam theke jisu kristo amonduli ke pastora tum hen lo arpu ke thenai la pen kisung nai lo pusi rata tum pen nang thandun lo la pen ke nkba ndbcf angsong ke ja tum pen si bangso ajai me deng ponang ji pusi amonduli tina phanta than pon lo la pen pastor khoya sing rong hang penta amithang amonduli arat aso atuma phan aninga klong pen emina arat aso atum aphan kachoro pipajir pon pen arna malong ahir jumi hang pipon news text report time news info puthot arna ma men pen ako tum klem tanga kam tum na bangso ajai mega ten pen ako monduli duan jelang pet misen pen itu mangko itu pastor tum hanta me la bangso halam pe polo aga department tinta ad apa tum han ka panong ani do asi pini bang itu pastor phan si panong lo si tum han pedap pen itu phan kero kar chong bong pen ipik pa jiro long anta tum han misen pen itu la bangso ajai mek bang tum pichun nong pe melo asi non tum bangso mai bang tum non juda son do asi bangso pastor de bangke nasi non ke wang jelang apor tami tum la son ta ke bol ipon ji phat itum ke Kristen tum ke la hanu tu ke nang so itum ke kedam tang mo phik ke wang je apastor mo phik ke klem ji ana ma kam klem tum tam son ta sia ko lang tu phanta ning ke pirum pon phan si ning ke pirum ke la tum ke nang so de tum ke akoi tum ke phit ke chirui tum gali Kristen tum ke kai ta ka prang pon tum ke kapet thebom na Jesus Christ ke so si thebom men siang ni ke bang so pe the long lang ni bang ke tek pen ha ki thian da lang ni theng par pan thak lang ni chak pe mi son thak si tum ta ke wang je lang ani por me tum chak pe mi pen itu ajat ason asai do ajat asal do ta me tum ke itum ke la so Christian atum ke kem nang je ajai me ang bong ke wang je lang ani por ta ason tin ta me tum ke talon pon veng nang ji pichun pon veng nang ji bol ipon nang ji la ke tum ke nang so itu ma kam la no si pini na tum mi slide tum handa me group pilo ni tum long ho ni pen ke wang pot si ma hal an ni lam ke iton ko element thang tha element ke kang bra phang chu element du dikel dak rong kwang tu sem job ko lo ni pastor ke klem in kan ko ra ke thom an do pining an ke si na ni ni pilo ra ta phane ki pachini ki puji ra ta phang ni le choro un de lo yo ni e mang humi me lo hormu da me hormu kang tang senang pi pasi ni le ane choro thek dal an par bang ke kang hon tin anu tin ke bang tum an gari chepur pen lai si box long ta me nang sik pilo ape me thang hem dan ta me pini ke energy pen choice se tan ni phan hodai lo pen non por an ta me non ki ju da por an ta me
ke chu ke ju na phan ang thik pi lo pose to member ban da me ni li ki vi ke la na ke thik thik to chu lo member do ni li phan ke sing hon pi kan lo pi ni li phan bang so pastor des da me atum mi le pen ha ke cheng ben na me tum jara pe la tum dikon secretary bank card tum bang che pe duk si kiri karlan ke do ko ve ke nan da ni li ke thang la chi than ni pe no se da pi ni la ne tum do ko vil hai program da me pa chun lo lan tum ban me chu ro par pe lo an so se la ne tum hem tum ngam na nam ni pe do na apen na don click ra ke thomara dan phan ta me chu ro lo pi ni li pan hom kang tang sai se pe na choi ke the armara tha tha ni li phan ki pi ko si ni li ta me ke ja the ke dai ko si ni ngi chi du lo se ta anam se ke do ve lan tu pi long da me anam se pe pleng men ko si ni li anam ha se chodom so rong te nang li ladak pastor kam klem pining pen kan andu ni ke cheng si bang ke chu dar klem lo chu dar pen dikon in kan trok an klem lo pen dikon kan trok klem det pen is terang along pen ko is ten pastor in kan trok an klem lo pen an a head pastor bang ke in kan thom an sini li ning pen in kan thom cho pen pastor ke in kan sir kep an li klem lo ke rap pen non a head pen ke te nang li men chi thon ta ni li men ke khoya ni li kur bang rong ha